Halo teman-teman semua, apa kabar? Ketemu lagi di channel Aruna, masih dengan tutorial slime. Nah, kali ini bikin slime apa ya? Bikin yang mudah-mudah aja ya. Cari bahan-bahan yang ada di rumah. Nah, apa saja bahan-bahannya? Bagaimana cara membuatnya? Simak videonya hingga usai ya. Tapi sebelumnya jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan tanda lonceng untuk mendapatkan notifikasi video-video terbaru dari Aruna. Sekarang langsung ke langkah-langkahnya. Pertama, siapkan wadah dan pengaduk. Siapkan juga maskernya ya. Ini Aruna belinya di supermarket ya teman-teman. Tuang masker ke dalam wadah. Ini Aruna tuang semuanya. Jika sudah, tambah dengan lulur ayu dia. Ini belinya di swalayan juga teman-teman. Tuang lulur ke dalam wadah. Kemudian aduk-aduk. Nah, langsung jadi nih teman-teman. Langsung membersihkan wadah. Terus aduk-aduk. Nah, ini udah langsung bisa dimainkan teman-teman. Agar lebih bagus, Aruna mau bagi menjadi dua bagian. Masing-masing Aruna tambah pewarna makanan. Terus campur-campur. Chase the weasel, the monkey
Nah, mudah banget bukan? Berikan komentar jika sudah mencoba. Sampai ketemu di video Aruna selanjutnya. Dadah! All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas